Tini sa watwi manjago pura. Set tamo yakung bai sat bai. Susunai ko. Hello jotono, ang ta hwnkhe para haijak miya horo haimani sarigo. Hwnkhe ko nukma khana watwijak tam khainani thaichuk chana bagwi. Thaichuk chanani khana bo twlangnai para ni thaichuk. Khana baro thangnai bwla ang khe khana twlangnai. Pura thoksugo. Ani thaichuk iko. Hwnkhe tabuk khangnai ko. Ma ang mwnai khe chanai. Haiphano borokno vlog karwglak tang khe borok lasijago. Tabuk khangnai bisi torya khu. Amswk rok si khu. Tang khe chikon khu ta aswk. Kholai rok phano khaya kuna. Ko kumun pura. Yoksuka mar khe. Kongrai wngwi se thaichuk chao ang. Abo khe sana se pok tong. Bijan kongrai wngwi watwi manjak kha bwla, kongrai mankha twk. Men simi kongrai pura. Yokma se hamya kho. Parani ongkhormani vlog khaina tongma se pogwi vlog se khaijakliya, lama ordek sokpai se vlog start khai tongo. Kongrai rok bo mansuk bwla miya horni simi no kisa luma haingjak hinkhe ba. Khorang rok poito no change wngwi thangkha ani. Baro sokpaijak, tabuk hinkhe Maggie chai paikha. Hinkhe mui song tongo. Kaisa khum phunukgani bwswk naithok khe bar tongkha. Naidi bwswk naithok khe bar tongkha. Norok nukkhana next vlog o ang kakumuk paitwmani ko tabuk bono songwi tongo mui song kha tiklan singkha kisa bwtwi rikha ta bai tomato bai kakumuk simi song tongo rwjagya tiklan sing tongo tabuk tiklan sinai. Aswk video khaina uansuk tongmani sokormani sabanani. Set tamo yakung bai sat bai. Susunai ko. Ekbar. Bui phataro thang chini si si bai kangke. Ano vlog khaidi hino vlog tang khlai. Guys, omo hwnkha khe 1,60,000. Naithok pura. Khama jat uklogo. Nang hwnkhe comment khaidi. Mo bo onek naithogo, guys. Ang bai mwchangya to sana. Yang tailor machine swrwnglai tongo. Guys, phunukhe. Mo color bo onek naithoka. Ang bo naithogo. Class 5 ani. Hello, guys. Ang kokon kha. Wah, ba. Cholo. Sini watwi sa khlaio. Mam, ang phut ses sinai. Odi sek sek photo bwjak nugwi phailio chwng tabuk. Aha, yang di thangma nang tong ang le. Sari na di. Ma, tini sa watwi manjago pura. Kana nai bo. Paron mang kan watwi yo. Oh, nung se ayang go chupchap wng tong kha. Ha. Kwrwi. Ruwa ka hun ta yak. Ah, ruwa. Ang le ma kiruang. I oron chanai. Oron chanai. Athok ne. Ajaga phana. Ta bai tiro hayo kwchar tiro photo photo tong nai di. Aswk jaga kotom nai phai bo sitra. Bebasa. Khum kaisa kaisa belaijak. Ai biyang ang thang yang hai de. O ta ang yang timang thangsa. Oh, ano tai ba hayung je. Hayung je. Achai nwng thango video wng thango. Pa khum kaisa kaisa belaiya. Boiragi. Boiragi. Aro nang suka. Phaibai norok bo oro photo shoot khaina bagwi. Picnic rok chai mano. Wow. Trending se paithang jo. Ayang tala ja bini thana sa. Ihi hi, mo siyang te hai. Tini bagwi amswkno jotono no hambai.